Ih muonz mbuo janx nyei Christmas nyei muonz, yie mbuo mbenc daaih gorngv deix waac. Maaih nyei gorx Bienh Wuonh Orn Zoih ninh oix gorngv deix waac bun yie mbuo fu'jueiv fun-faqv nor. Yie naaiv mingh bun nyei gorx gorngv nyei ong-zeiv gorngv oc. Ih hnoi naaiv janx nyei 2001 hnyangx, 2020, 2020 hnyangx, mienh nyei gaengh zaangv hnyangx, gaengh zaangv hnyangx, 11 hlaax, 11 hlaax, 11 ih hnoi, maaih ong-taaix gorngv deix waac bun fun-faqv, bun naaiv fun-faqv, gorngv saeng-fin wuov i hmuangv, goux yie gox, yie goux yie gox, yie duqv 91 hnyangx, yie se gorngv waac bun deix naaiv, bun mbuo gorx-youz muangx, bun dorn-jueiv fun-faqv muangx. 91 hnyangx ih hnoi naaiv, oix zuqc yie gorngv deix waac bun naaiv mbuo muangx. Naaiv caux naaiv hnyangx janx naaiv, ih zanc gorngv wuov fu'jueiv mbenc deix hnyangx naaiv nziaauc, deix nziaauc. Ninh mbuo maaih ของขวัญ, janx nyei ของขวัญ caux naaiv ของขวัญ bun ong bun gux. Yie duqv laengz zingh laengz eix dorn-jueiv saeng-fin i hmuangv mbuo, fun-faqv, ong-gauv mbuo, loz mbuo, saan mbuo, muangx mbuo, yie an mbuo se dauh. Yie laengz zingh ninh mbuo, taux naaiv deic-bung muangx ninh mbuo dorn-jueiv. Lui-houx bun dorn-jueiv mbuo maaiz biei zuqv, dorn-mbuangz hnangv maaiz biei zuqv. Ih zanc ih hnyangx ih hnoi naaiv mbuo maaiz taux fu'jueiv gu'nguaaz-fun bieqc daaih maaiz daaih bieqc. Yie duqv lamh mi'aqv, ong duqv lamh mi'aqv, ong duqv laengz zingh camv mbuo gu'nguaaz-fun dorn-jueiv dorn-mbuangz. Ziex hnoi ih hnyangx naaiv hnangv nor bun mbuo hiuv yie jiex liuz, bun mbuo hnangv nor hiuv bun mbuo dangh nor, dangh saeng dangh wangc mbuo fu'jueiv dangh wangc, fu'jueiv dangh saeng dangh wangc mbuo longc fu'jueiv gueix. Meih mbuo hnangv nor, fu'jueiv maaih zoux maaih fu'jueiv nor, mbuo ziex dauh, ziex dauh naaiv, gauv nyaam mbuo, loz nyaam mbuo, saan yaac gaengh maaih, gaengh maaih heuc maaih muangx. Mbuo dangh saeng dangh wangc mbuo gorngv laengz zingh mbuo gu'nguaaz-fun ziex dauh aqv, nzunc aac, laengz zingh ziex dauh mbuo taux lui-houx bun zuqv ong, laengz zingh gux laengz zingh. Ih hnyangx duqv gengh laengz zingh mbuo dorn-jueiv dorn-mbuangz mbuo caux deic-bung mbuo gunv maaiz houx zuqv. Ih zanc mv maaih, mv maaih, maaih gorx ganh, maaih saeng-fin, saeng-fin orn ganh hnangv, goux zuqc i hmuangv, goux zuqc yie. Yie yiem zuqc naaiv mv maaih, maaih deix mv yiem go mv gorngv hnangv gorngv duqv zuqc aqv, meih mbuo laengz zingh camv. Ih hnoi naaiv gorngv deix waac bun mbuo dorn-jueiv muangx. Mbuo ziex liuz ih hnoi fu'jueiv, ih hnoi gorngv wuov dorn-mbuangz mbuo ong gauv nyaam mbuo, gorngv wuov zuqc lunx nyei, dangh saeng dangh wangc loz nyaam muangx mbuo, mbuo ziex dauh bun ninh mbiaangc noic jiex liuz gorngv wuov haengh mienh zoux gong zoux leic, kuatv gong kuatv leic zoux gong. Ziex dauh cuotv gorngv, gorngv mingh cuotv muonh buo bouc, yietc sieqv ziepv jiem, i sieqv ziepv nyaanh gorngv mbuo buo bun mbuo. Mbuo cuotv muonh buo bouc, ziex dauh mbuo fangx dangv longc mbuo zaangc dorngh mv bun zuqc, cie cuotv, cie cuotv, hiaaux faaux cuotv, nzoih gorngv mbuo hlang jiex tin, jiex deic, nzoih gorngv bun mbuo dangh saeng dangh wangc, laengz zingh laengz eix dangh saeng dangh wangc, longc fu'jueiv mbuo zoux gong fatv leiz, ziec go yiem wuonh, ziec go yiem wuonh, bun mbuo zoux gong fatv leiz, dangh saeng dangh wangc, zaux zaangc nyeic ziepc zaangv, nzoih gorngv wuov dongh tin tov loh ndongc suiv dongh liouh, nzoih gorngv wuov mbuo dorh dorn-jueiv fun-faqv ih hnoi yie laengz zingh camv gorngv ong gux, meih mbuo maaiz lui-houx maaih haaix nyungc bun yie zuqv, yie laengz zingh camv aqv. Nzunc yie nyanc noic jiex gorngv yie gox, ih zanc yie gox, hiaangx haaix jiex yie gorngv yie duqv 92 hnyangx, duqv 11 hnyangx, ih hnyangx naaiv yie zuqc gorngv deix waac bun mbuo. Laengz zingh camv mbuo dorn-jueiv dorn-mbuangz. Mbuo saeng-fin ih zanc nor saeng-fin mv maaih, maaih ih zanc yie dorn-jueiv mv maaih, ih zanc maaih yie biauv yie ganh mbuo naaiv maaih saeng-fin i hmuangv hnangv, caux gu'nguaaz-fun ziex dauh. Yie hnangv zuqc ganh mbuo mangc ninh mbuo hnangv, gox aqv, yie gox aqv, zuqc gorngv deix waac an jienv naaiv bun mbuo muangx, fun-faqv laengz zingh mbuo dorn-jueiv dorn-mbuangz gu'nguaaz-fun, dorn-nyaam fun-nyaam ziex dauh. Mbuo ziex dauh yie laengz zingh camv aqv, ih hnoi laengz zingh camv mbuo bun yie maaih la'loz, haaix nyungc yaac maaiz biei nyanc mbuo fun-faqv ziex dauh, yie laengz zingh camv, ong laengz zingh mbuo camv orn nzunc aqv. Gorngv jienv mbuoqc waac bun muangx, mbuo muangx gorngv waac aqv naaiv jiex liuz, bun mbuo bungx daaih muangx haaix dauh laengz zingh camv, muangx gorngv naaiv yiem naaiv hnangv nor gorngv deix mbuo cien nduoh doic muangx duqv cin, muangx duqv cin sienv nyei hnoi jiex liuz oc. Zoux gong hnangv liuz, taux hiaang nzuonx taux oc. Ziepc zaangv taux dorh nzoih gorngv wuov bungx tin tov loh longc suiv daaih heuc mbuo, bun mbuo longc ziex dauh yangh norqc jiex liuz longc dorn-mbuangz haaix nyungc guv, guv mbuo zoux gong fatv leiz, Yietc siou ziepv, i siou ziepv nyei cuotv mingh buov bouc, nzuonx daaih ziepv lomh nzoih gorngv wuov, sin sou maaih nzoih maaih naanc, cuotv gorx cuotv nzaanx lomh nzoih yangh nor jiex liuz, sienx i sienx feix lomh nzoih, longc zoih longc zoih, o laengz zingh dorn, laengz zingh laengz eix laengz fuqv laengz luqc lomh nzoih ih hnoi laengz zingh mbuo ziouv ninh laengz nyei aqv. Mbuoqc nor, gorngv se mbuoqc nor mbuo ziouc zuqc cin longc, zuqc cin sien, cuotv daaih hnoi daaih gorngv cin sien lomh nzoih gorngv, cin sien lomh nzoih mbuo buov fuqv lomh nzoih mbuo gorqv-sai ziex mienh deix fun-faqv, loz mbuo i hmuangv lomh nzoih yiem nzoih gauh i hmuangv, meih i hmuangv zuqc yiem nzoih diex zaangc lomh nzoih gorngv hoqc zingh lomh nzoih gorngv deix dorngh saeng dauh waac bun mbuo longx oc. Yangh nor jiex liuz, jiex liuz 1800 gitv lomh nzoih o laengz zingh laengz eix aqv, nzunc longc laengz zingh deix bun laengz zingh laengz deix. Mv gaengh gorngv ziex ninh ziex fuix yiem mv gorngv joux waac bun mbuo dorn-jueiv dorn-mbuoqc mbuo fun-faqv, mbuo mbuo maaiz ga'naaiv uix ziex dangh se mbuo longc, ih laengz zingh camv nor, ih laengz zingh laengz loqc mbuo duqv, o laengz zingh laengz loqc mbuo duqv fuqv duqv loqc mbuo, o laengz zingh laengz eix mbuo duqv fuqv duqv loqc, dangc nyei ziepc zaangv hengv nzin dongh cin dorh loz loqc suiv daauh liuz, jiex liuz mv dongc mingh ziouc longx gorngv sin sou maaih naanc, maaih zoih cuotv zoih cuotv naanc, cuotv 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 zoih betv naanc, longx jiex, longx jiex ziouc ih longx jiex ziouc fuix lomh nzoih yangh dangh saeng dauh lorqc lorqc aqv. Yangh jiex liuz, o gorngv jienv mbuoqc naaiv, cing laangc mbuoqc, cing laangc mbuoqc maiv bun laangc mbuo gorngv jienv cing laangc mbuoqc naaiv, mbuo mbuoqc muangx naaiv. Maa ni gorngv se gorngv deix fai? Maa haih gorngv, gorngv deix. Gox, i hmuangv, gox lorqc yiem da'gox haic aqv. Gox haic cen daaih maaih maengc lomh nzoih yiem nzoih naaiv, bun mbuo dorn, dorn muangx, fun muangx jiex dauh hnangv yie mbuo nor ziangh duqv, ziangh duqv ndaauv, ziangh duqv nongx, bun ninh jiex dauh yietc nongx njiec aqv. Meih yie mbuo, meih wuov yie mbuo taux naaiv daaih mangc yie mbuo daaih nongx haic aqv. Meih wuov mbuo nzuonx, meih mbuo nzuonx ndiev mingh dongh mingh bun meih maa mbuo mangc. Mbuo naaiv se laengz zingh aqv. Nyei ong-zeiv Bienh Wuonh Orn, nyei maa Dangc Faam Siouc, ninh mbuo yietc zungv duqv 90 hnyangx aqv. Se ninh mbuo ih muonz se maaih ziangh hoc gorngv deix waac liuz se an njiec naaiv bun gu'nguaaz-fun, dieh hnoi maaih gu'nguaaz-faqv se duqv haiz ninh mbuo qiex ninh mbuo nyei waac.